abakristo abitwa ngo bashize Imana imbere. Reka nsubire ndagwe kaza nshuti munywanyi wacu ndagwe mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho muherereye kuri mwe mwese mumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Ndababwira ukuri aka kanya tukaba tugarutse ngo tubashitse ko amakuru akomeye cyane yeje kudushikira avurwa koze ari umushikiranganje wa mbere nga mu gihugu caciza c'u Burundi General Alain Guillaume Bunyoni. Hari amakuru abene igihugu mwanyegejwe kuri ubu ngubu rero tukaba twayegeranye ngo tuyabashitse ko yose mu biganiro vyacu vya misi yose idonido gushika ubu rero ubwoba n'igishikani vyose ku mukuru w'igihugu nyene Cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye nyuma y'amajambo akomeye cyane umwigeme wa Bunyoni ashikirije. Gushika ubu rero Darlene Bunyoni ajeje kuva mu gacereri n'umubabaro wose akaba ashikirije amajambo ateye ubwoba tugira ngo tuze kugaruka ko muri aya makuru akomeye cyane. Reka rero subirenda gwe kaze nshuti munywanyi wacu kuri wewe wumviriza amakuru yacu herereye irya nino ku miganda y'amakungu ya kure abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini eka namwese wumviriza amakuru yacu muherereye nga mu gihugu cyacu ciza c'u Burundi mu makomine agiye atandukanye mu bisata bitandukanye vy'igihugu turabaye ikaze muri aya makuru akomeye cyane adushikiye aka kanya. Reka rero subirenda gukengurukiye cyane nshuti munywanyi kuri wewe wahejeje gupyonda ijambo sabone kuba tarabikora akaniko karyonda gusaba muneke musi iyi video urabanditse ijambo sabone pyonde ko uracurabona arakazujya nawe nyene pyonde ko haba tuje turabana amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Ndabibutse yuko aya ari amakuru avurwa mu bisata bitandukanye igisata ca politique umutekano n'agateka kazina muntu mugatorizwa n'umugwa wamenyesha amakuru w'umuhinga akorera nga mu gihugu caciza c'u Burundi n'abandi bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini akayaturungikira rero tukayabashitsa ko mu biganiro vyacu vya misi yose idonido gushika ubu rero ingingo nkuru turazitangurira ku makuru akomeye cyane avurwa koze ari umushikiranganje wa mbere nga mu gihugu cacu c'u Burundi. Aka kanya rero ibintu birajije gukomera cyane nyuma yuko kuri rigenekerezo ariho mwiboyo rya Gitega harimwo abacamanza bariko barashiramwo mabisi nyuma yuko ibintu bikomeye cyane kuri General Alain Guillaume Bunyoni umukuru w'igihugu nyari Cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye bategerezwa kugira ikigongwe na cyane ku vyashikiye General Alain Guillaume Bunyoni na cyane ko bamwe mu banyororo bapfunganywe na General Alain Guillaume Bunyoni bahejeje gushikiriza yuko kuri ubu ngubu Bunyoni buba babona yoba arengana. Ibi vyose rero reka turaza kubigaruka ko muri aya makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira nga mu gihugu cacu c'u Burundi. Turaza kugaruka ku butumwa bukomeye cyane umwigeme wa Bunyoni ashikirije nyuma yo kumviriza igihano umuvyeyi wiwe aciriwe. Gushika ubu rero ibishikiye Bunyoni birateye ubwoba nyuma yuko urubanza rwa General Alain Guillaume Bunyoni kuri ubu ngubu rwari ruhejeje imisi itari mikeyi bivurwa yuko ruzobandanya, ariko gushika ubu rero amakuru akomeye cyane ajeje kudushikira tugira tubashitse ko na makuru akomeye cyane adushikiye. Reka rero dutangure General Alain Guillaume Bunyoni yahoze ari umushikiranganje wa mbere yaciriwe umunyororo wo gupfungwa ubuzima bwiwe bwose. Sentare ntayinyuzwa yashatse kuri uyu nanone wa gatanu mwibohero rikuru rya Gitega aho vyari bitegekanijwe ko isoma urubanza rwa General Alain Guillaume Bunyoni nabo basangiye icaha. Urwo rubanza rero rwari rumaze ukwezi mu mwiherero. Nanone amakuru akomeye cyane adushikiye Bunyoni nanone yahoze ari umushikiranganje wa mbere bikavurwa yuko yaciriwe uwo munyororo mu gihe intwaza ngaho mu gipolisi Desire Uwamahoro nawe asangiye urubanza na Bunyoni gushika ubu yaciriwe gupfungwa imyaka 15. Ibi vyose rero biraza gutera umubabaro cyane abanyororo bapfunganywe na General Alain Guillaume Bunyoni n'ibindi bitangaje biriko biraboneka ngaho mu gihugu cacu c'u Burundi. Ndabibutse yuko Darlene Bunyoni mu majambo yiwe akomeye cyane ajeje gushikiriza cyane ayo majambo aciye atera igishika n'ubwoba bukomeye cyane umukuru w'igihugu nyari Cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye amwibutsa yuko na muramu wiwe yapfunzwe. Reka dutangurire ku majambo akomeye cyane umwigeme wa General Alain Guillaume Bunyoni yashikirije n'umubabaro ukomeye cyane. Gushika ubu rero Darlene Bunyoni umwigeme wa General Alain Guillaume Bunyoni nyuma yo kumviriza ibiriko birashikira umuvyeyi wiwe yaciye ava mu gacereri atangaza amajambo akomeye cyane. N'amajambo arashobora gukwegera abaryango na cyane abo mukuru w'igihugu nyene Cubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Uyu mwigeme wa General Alain Guillaume Bunyoni yashikirije amajambo akomeye cyane abaraho bakorora amosozi nyuma yuko ibintu bikomeye cyane
nyuma y'uko ari ubutumwa nanone yacishije ku rubuga rwiwe rwa X rwahora ari Twitter. Amakuru akomeye cyane rero nuko Darlene Bunyoni umwigeme wa General Alengiyome Bunyoni yaraye avuye mu gacereri yaramazemwo amezi atari make yinga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Ku rubuga rwiwe rero rwa Twitter nanone rwahoze ari Twitter ariko gushika ubu akaba ari X, Darlene Bunyoni yasubiriye kwiyamiriza igipfungu nanone kiranga ibikorerwa umuvyeyi wiwe, aho nanone ibintu biriko biramushikira ari ibintu biteye ubwoba. Ibi rero bikaba biriko birakorwa ngo abaryango biwe gushika ubu ngubu batariko baramenyeshwa amakuru ariko arashikira, aho Darlene Bunyoni abandanya avuga yuko ibiriko birashikira Mutama gushika ubu ngubu batariko baratahura ibiriko biramubako. Darlene Bunyoni avuga yuko umuryango utewe umutima uhagaze n'ikibazo c'umutekano wa General Alengiyome Bunyoni, amagara yiwe n'ingene agiye kubaho. Kuri ubu ngubu rero ibintu birakomeye cyane nyuma yuko General Alengiyome Bunyoni umushikiriza manza Kizigenza amusabiye kuba yopfungwa ubuzima bwiwe bwose. Darlene Bunyoni arangiza avuga ko atarwego na rumwe rw'igihugu rukwiye kwiganzirwa n'umuntu umwe. Ibi vyose rero ati kimenyamenya ni kano kajagari gasigaye kiganje mu gihugu c'u Burundi. Darlene Bunyoni rero akaba ariko gushika ubu ngubu atatomoye uwo muntu ariko ariganzira wenyene inzego z'igihugu. Gusa bica vyumvikana yuko mu butegetsi bwa Gitega harimo igipfungu cishi cyane na cyane bivanye n'ibiriko biraboneka mu gihugu c'u Burundi. Reka dutangurire ku majambo akomeye cyane umwigeme wa General Alengiyome Bunyoni yashikirije. Darlene Bunyoni umwigeme wa General Alengiyome Bunyoni yaraye avuye mu gacereri yaramazemo amezi atari make yinga mu gihugu cacu c'u Burundi. Kuva Mutama yatabwa mu mvuto ibintu vyarahejeje gukomera cyane na cyane ku baryango biwe. Gushika ubu rero yashikirije amajambo akomeye cyane arashobora gukwegera umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Ku rubuga rwe rwa Twitter ku rubungubu rwa X rwahoze ari Twitter, Darlene Bunyoni kuri ubu ngubu rero yasubiriye kwiyamiriza igipfungu kiranga ibikorerwa umuvyeyi wiwe, aho kuri ubu ngubu amagara yiwe bivurwa yuko yoba agiye kubandanya ageramirwa na cyane yuko Darlene Bunyoni avuga yuko umuryango wiwe utewe umutima uhagaze n'ikibazo c'umutekano wa General Bunyoni, amagara yiwe n'ingene agiye kubaho. Darlene Bunyoni arangiza mu butumwa bubabaje cyane avuga yuko atarwego na rumwe rw'igihugu rukwiye kwiganzirwa n'umuntu umwe. Ati rero ikimenyamenya ni kano kajagari gasigaye kiganje ngaha mu gihugu caciza c'u Burundi. Darlene Bunyoni ntiyatomoye neza uwo muntu ariko ariganzira wenyene inzego z'igihugu. Gusa nanone abahinga mu vyerekeranye na politiki abashikiriza manza gushika ubu ngubu baciye batahura ivyo uyu mwigeme yashatse kuba yosigura. Gushika ubu rero mu Burundi no mu bundi butumwa butandukanye Darlene Bunyoni yashikirije, bivurwa yuko mu bundi butumwa yanditse nijoro Darlene Bunyoni aremeza yuko amagara y'umuvyeyi wiwe yasinzikaye mu misi iheze, agatinya yuko kuri ubu ngubu rero ibiriko biramushikira ari ibintu biteye ubwoba kandi bikabera ku mugaragaro mu ibohero rikuru rya Gitega na cyane nk'uko bishikirizwa n'abandi banyororo. Gushika ubu rero nyuma y'amajambo akomeye cyane uyu mwigeme yashikirije, bamwe mu banyororo batandukanye baciye bakorora amosozi nyuma yuko ibiriko birashikira General Alengiyome Bunyoni ari umugambi ukomeye cyane kandi mubi cyane. General Alengiyome Bunyoni avurwa yuko kuri ubu ngubu hari ivya bitandukanye yagirizwa, ariko amwe mu masoko akemeza yuko General Alengiyome Bunyoni ariko arazira akarenganya. General Alengiyome Bunyoni bamwe batomora yuko yoba azira ibijanye n'urupfu rw'umuyisi Petero Nkurunziza, kuko nanone murazi yuko yahora ari Somambike wiwe. Amakuru rero akomeye cyane ayishije kudushikira mbere bikaba binyegeje umugambi mubi cyane. Ibi vyose biriko birashika. Umukobwa wa Bunyoni yari yuguruye urubuga rwiwe rwa Twitter mu mwaka w'ibihumbi 2023 muri Ndamukiza, mu gihe havugwa ivyifatwa vy'umuvyeyi wiwe. Araheza rero ararukoresha kugeza kwigenekerezo rya gatanu nanone kigara mu mwaka w'2023. Gushika ubu ngubu rero ibintu birahejeje gukomera cyane imbere yuko kuri ubu ngubu urubuga rwiwe rwaciye rwugarwa. Gushika ubu ngubu amakuru akomeye cyane ahejeje kudushikira, bamwe batanguje na cyane gutangaza amajambo akomeye cyane ku mukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Biravugwa yuko rero urwo urubuga rwiwe rwategerezwa kumvikanwa ko ibikorwa bitandukanye vyaranze ubuzima bw'uwahoze ari umushikiranganje wa mbere nga mu gihugu cacu c'u Burundi. Perezida rero
Evariste Ndayishimiye atari we nawe nyene yizeye ubwa mbere ngo yitoze mu mwaka wa 2020 ahubwo ko uwizewe yari Pascal Nyabenda. Ivyo rero bikaba vyashikirijwe n'uyu mwigeme wa General Alengiyome Bunyoni kubwiwe ibiriko biraba bifitaniye kubwoba bwa President Evariste Ndayishimiye ko ashobora kutaba umukandida wo mu mwaka wa 2027. Akabivuga rero afatiye ku ngene President Evariste Ndayishimiye yananiye kubogora ubutunzi bw'igihugu na cane ubutumwa bw'uyu mwigeme burumvikanamwo ishavu ry'umwana na se wiwe amuvyara. Gushika ubu rero ariko ibintu birajije gukomera cyane nanone mu gihugu cy'u Burundi na cane muri leta ya Gitega, ariko kandi ubutumwa butera bufata umurindi wa politiki ukomeye cyane mu gihugu cy'u Burundi. Kumbure niwe wenyene asigaye avugira hejuru ivyo bamwe mu CNDD-FDD bavugira mu ntamatama. Asa rero n'uwabaye umuvugizi wa bamwe bavuga yuko bari mwiragi ya Petero Nkurunziza. Nanone ubutumwa bwa Darlene Bunyoni kuri ubu ngubu rero no butumwa busomwa na cane ku mbuga z'abarundi kuri Twitter abatari bakeyi baba bananije bakurikirana amakuru rero akomeye cyane yije kudushikira mu kiganiro dutegerezwa kugirana n'uyu mwigeme wa General Alengiyome Bunyoni. Na makuru tuzobandanya tubashikiriza, na makuru akomeye cyane ibijanye n'igipfungu kiri mu butegetsi bwa Gitega. Ndabibutse yuko ari na yandi makuru akomeye cyane yije kudushikira turibuze kugaruka ko mu buryo bw'idonido, tugaruka ku majambo akomeye cyane y'agacamutwe yashikirije yabandanije ashikirizwa n'uyu mwigeme wa General Alengiyome Bunyoni ari we nyene Darlene Bunyoni. Kuri ubu ngubu rero ndabibutse yuko na muramo wa Bunyoni kuri ubu ngubu gushika ubu ngubu apfungiwe mu iperereza. Ferdinand Minani umukuru wa quartier Kajiji muri zone Kanyosha mu manuko bw'igisagara ca Bujumbura asanzwe ari musaza wa Yasandi Niyonkuru umupfasoni wa General Alengiyome Bunyoni waze ari umushikiranganje wa mbere ngaho mu gihugu cacu Burundi. Mu myaka rero iheze ndabibutse yuko Bunyoni akiri igihanganje Ferdinand Minani yaravuzwe mu mabi menshi cyane. Ferdinand Minani yari mu mbonera kure zitingitse ngaho mu gihugu cacu c'u Burundi no muri quartier Kanyosha. Mu mwaka wa 2015 Ferdinand yaravuzwe mu bwicanyi bwo kumusaga. Nanone bikavurwa yuko mu modoka yiwe yaravuga ko agendana inkoho. Ni keshi rero yavuzwe mu bwicanyi bwavugwa ko bufise ico bupfana n'umuryango wa Bunyoni. Yarazwi rero nk'intakorwa ko mu gihugu c'u Burundi kubera atabutungane bwo mukurikirana mu Burundi. Aho rero ni imbere yuko ibihe bihinduka nga mu gihugu cacu c'u Burundi. Ibi rero bica vyumvikana yuko woba uri igihanganje umwanya ku mwanya urashobora gusubizwa ahagaragara kandi ugashirwa ahagaragara ugapfungwa ubuzima bwawe bwose nk'ibiriko birashikira General Alengiyome Bunyoni wahoze ari umushikiranganje wa mbere nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Amakuru rero dufise avuga yuko Minani Ferdinand yahagaritswe ku munsi w'Imana uheze acajanwa ku cicaro gikuru c'iperereza i Bujumbura. Ni nyuma yuko na mbere yaho twari twabashikirije inkuru ijanye n'uyu Minani bivurwa yuko nawe nyene yari yungururijwe mu iboro rikuru. Bikavurwa yuko rero amwe mu makuru ariko aradushikira avuga yuko Ferdinand Minani yoba yarakubiswe aho apfungiwe mu iperereza. Bibaye ukuri rero twokwibutsa yuko ico ari ca gihanwa n'amategeko y'u Burundi, na cane yuko umunyororo nga mu gihugu cacu c'u Burundi atabarekuriwe canke aba bamupfunze bataba barekuriwe kumukubagura gushika aho amagara yiwe atosekarira. Mu misi yifatwa rya General Alengiyome Bunyoni ndabibutse yuko Ferdinand Minani yarasatswe nanone arahagarikwa mu nyuma yaciye arekurwa. Ntituzi aho rero ivyo sano ryo bari hagati yifatwa rishashe rya Ferdinand Minani na dossier iri mu butungane ya General Alengiyome Bunyoni. Kugeza ubu rero rituramenya imvo yihagarikwa rya Ferdinand Minani uwogira ico amenya yo dushikiriza ayo makuru kujya tubandanye tubashikiriza idonido kubiriko biravurwa ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Gusa ndabibutse yuko ibi vyose biriko birashikira waze ari umushikiranganje wa mbere ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, birashobora no gushikira bamwe mu bategetsi bakomakomeye ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi nyuma yuko General Alengiyome Bunyoni na bamwe mu basangiye ivyaha kuri ubu ngubu nanone bivurwa yuko bahejeje gusomerwa urubanza rwabo rubakwiye. Gushika ubu rero bikavurwa yuko na yantwaza ngaho mu gipolisi Desire Uwamahoro nawe nyene asangiye urubanza rwa na General Alengiyome Bunyoni kuri ubu ngubu nawe nyene yapfungiwe gupfungwa imyaka ishika 15. Amasoko yacu rero mu ibero rya Gitega nkuko vyari vyateguwe kandi twari dufiseyo abamenyesha makuru b'abahinga bari bariko barakurikirana ibijanye n'ingene urubanza rwa General Alengiyome Bunyoni n'uburyo ijambo ryiwe rya nyuma ryakiriwe na bamwe mu bacamanza bari ngaho. Gushika ubu rero ijambo ryiwe rya nyuma
yavugiye mu rubanza akorora amosozi nyuma y'uko Neva nawe nyine yoba agira ikigongwe na cane bivanye n'ubutumwa bukomeye cyane bimwe mu bihanganye nga mu gihugu cyacu cy'u Burundi vyahejeje gushikiriza gushika ubu rero ndabibutse y'uko umukuru w'igihugu nyenicuba General Major Evariste Ndayishimiye ubwoba n'igishika vyose ari vyose na cane ko bica vyumvikana y'uko General Alengiyo mu Bunyoni n'urubanza rwiwe rwakozwe mu mpisho n'ibindi bitandukanye ariko ndabizeza y'uko nga kuri Burundi News TV tuzobandanya tubibashitsa ko mu buryo bw'idonido. Ndabibutse y'uko umukuru w'igihugu nyenicuba General Major Evariste Ndayishimiye muri iyi misi itamumereye neza na cane ko ariko aragirirwa n'ibintu bitandukanye nyuma y'uko ariko aragirirwa n'ivya bitandukanye na cane ko bimwe mu bihanganye vyatanguye umugambi ukomeye cyane wo kumutembagaza. Ibi vyose rero wenyene akaba yarashikirije y'uko General Alengiyo mu Bunyoni wahoze ari umushikiranganje wa mbere nga mu gihugu cacu c'u Burundi ari wenyene yahora atangura umugambi ukomeye cyane wo kugerageza kumugandagura. Umukuru w'igihugu nyenicuba General Major Evariste Ndayishimiye araraye ndibucana cane ko bica vyumvikana y'uko bimwe mu bihanganje nyuma yo kumviriza urubanza rujanye n'ibi vyashikiye General Alengiyo mu Bunyoni vyo babihejeje gutangura umugambi ukomeye cyane. Biravurwa y'uko rero hari akarwi ka General Alengiyo mu Bunyoni ko bakinyegeje inyuma y'ubutegetsi bwa Gitega na cane koba kiteguriye gutera umukuru w'igihugu nyenicuba General Major Evariste Ndayishimiye. Ibi vyose rero birashobora gukwegera umukuru w'igihugu caciza c'u Burundi akarambaraye na cane ko arashobora kuhabonera nk'ivyo imbwa yaboneye ku mugezi. Amakuru rero akomeye cyane yo kwizerwa adushikiye nuko umukuru w'igihugu nyenicuba General Major Evariste Ndayishimiye ategerezwa gufata ingingo ikomeye cyane nyuma y'uko hari amakuru akomeye cyane twaronkejwe na bamwe mu banyororo bapfunganywe na General Alengiyo mu Bunyoni. Amakuru adahumuriza turibuze kugaruka ko mu yandi makuru yacu aza mu bigano vyacu turibuze gutambutsa kuri Burundi News TV bikaba mu nyuma zuko hari n'ayandi makuru akomeye cyane bivurwa yuko yoba harateguwe abazogandagura General Alengiyo mu Bunyoni mu nyuma bagaca batangaza yuko kuri ubu ngubu yoba yagerageje gutoroka ibohero. Abandi rero bikaba bivurwa yuko bo bazotangaza yuko General Alengiyo mu Bunyoni yabuzwe irengero. Ibijanye rero n'igipfungu mu rubanza rwa General Alengiyo mu Bunyoni n'ibintu biteye ubwo birashobora gukwegera akarambaraye bamwe mu bihanganje bibonekeje mu guhagarika umutima w'umuhisi Petero Nkurunziza. Ndabibutse yuko General Alengiyo mu Bunyoni uyu ari wenyene yahora ari Somambike w'umuhisi Petero Nkurunziza. Ibi vyose rero Kere Nkurunziza akaba nawe nyene yahejeje kugira ico ashikiriza ariko kuri ubu ngubu gushika ubu ngubu umutambukanyi w'umuhisi Petero Nkurunziza Denis Bucumi Nkurunziza akaba nawe nyene yashimye kwigumira mu gacereri kuko abona yuko ibi vyose birashobora kumukwegera mu gihe yoba agize ico atangaza kubijanye n'uru rubanza rwa General Alengiyo mu Bunyoni. Gushika ubu rero ibiriko birabanga mu gihugu cacu c'u Burundi nakamaramaza ariko nanone ibiriko birashikira umukuru w'igihugu nyenicuba General Major Evariste Ndayishimiye. Gushika ubu ngubu rero nawe nyene yoba agiye gukurikira ko nyuma y'uko niba harabanje umuhisi Petero Nkurunziza nyuma y'uko wumvikanye dosiye ya wa musoda yoba yaragiranye idiru n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye. Uwo musoda rero nyuma y'uko yatorotse igendereza bikaba bivurwa y'uko gushika ubu ngubu nawe nyene yoba agiye kwibonekeza mu mugambi ukomeye cyane tuzobandanya dukurikiranira hafi kugira ngo tubashitse ko mu bigano vyacu vya misi yose. Ijambo rya nyuma rero General Alengiyo mu Bunyoni ashikirije abacamanza na cane bamwe mu banyororo bari bakoraniye ngaho yashikirije amajambo akomeye cyane ariko arakorora amosozi nyuma y'uko bamwe mu banyororo baciye bamusabira akagongwe. Umukuru w'igihugu nyenicuba General Major Evariste Ndayishimiye nawe nyene ategerezwa kugira ico akora kuri ibi vyose biriko biravurwa mu iborero rikuru rya Gitega. Mu iborero rikuru rya Gitega hari umugambi ukomeye cyane nyuma y'uko General Alengiyo mu Bunyoni asabiwe gupfungwa ubuzima bw'iyo bwose. Ayo rero akaba ari amakuru akomeye cyane tuzobandanya tubashikiriza avurwa ku rubanza rwahoze ari umushikiranganje wa mbere nga mu gihugu caciza c'u Burundi. Ndabibutse yuko umukuru w'igihugu nyenicuba General Major Evariste Ndayishimiye umwanya ku mwanya murashobora kumviriza inkuru y'umubabaro. Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ategerezwa nanone kumviriza ibijanye n'ivyo General Alengiyo mu Bunyoni biriko biramushikira. Umwigeme wa General Alengiyo mu Bunyoni yaciye asaba ingingo ikomeye cyane abamenyesha makuru bacu ba Burundi News TV kuzoduha ikiganiro kizoba kigaruka ku ngingo zikomeye cyane kubijanye n'umukuru w'igihugu nyenicuba General Major Evariste Ndayishimiye na dosiye ijanye n'amatungo yoba yaranyegejwe mu gihe abagandaguye umuhisi Petero Nkurunziza bari bateguye umugambi ukomeye cyane.
yanagarutse rero ku majambo akomeye cyane kubijanye nuko ibihanganye vyo vyarananiwe kugabura amatungo atandukanye vyari vyasumye nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Ayandi makuru rero akomeye cyane turaza kuyagaruka ko mu buryo bw'idyo nido, bikaba mu nyuma zuko umwanya ku mwanya murashobora kumviriza inkuru giturumbuka kuri radio n'imbonesha kure vy'igihugu. Kubu rero amakuru akomeye cyane ajije kudushikira turaza kugaruka tuyabashitsa ku buryo bw'idyo nido. Reka nsubire ndabakengurukije cyane inshuti banywanyi twabanye muri aya makuru ubwo twayatangura. Turaza kugaruka rero tubashitsa ko n'ayandi makuru akomeye cyane. Nizere ko wajije gupyonda ijambo sabone kuri wowe wabikoze, kuri wowe wahejeje gupyonda iryo jambo sabone, ndagukengurukije cyane. Turaza kugaruka tubashitsa ko ayo makuru nandi twabateguriye. Ntimujije kure, muteka umunezero nibyo tubipfuriza. Iyi ni Burundi News TV.